Kardom, Karbi Solangdo arat aphan. Neli kaningje kangtung ke lapu helo, ili Karbi Honghari mate Aron Barim. Neli kaheno ke puam de, kothe neli kephotang, kachetongtang alam si ningjeji pu. Arnisi ako neliphan komat abangphu lone aning kaheno nai abang nelang un-ele. Nephu nangpesolo, ephu ingpong nangpesolo, ening the nangpesolo. Anke hopta irui vet akeso anta nekeng dam thekthe. Ekeng pen ajat ke dam thekthe. Kaita chin tok dop dop si hopta rui ni angbong nekeng kedam. Anke keso isek ne mathalo. Koson pensi chepajokji ma pu. Anke son iri pong, son iri asek, ekeng phu asek. Konat ma la asek kachinghung adim asek along tin si avi kereng jang varele. Anke avi kereng jang vare, jang, jang, jang vare titi. Asek, iri asek, ekeng asek along. Lason asek anta, iri asek penta avi vang vare. Laso apotsi irui vet akeso ta nekeng dam thekthe. Anke kopiloma pulo nepei abang aphan pinkhat lo ne. Pai pu kalilo. Itum arda ladak dobom te, Aron Barim dobom te, neke pitong chipmani ne pu amatsi laso alam neli pei nangarju pen ne aron kaprek damjuilo. Christian dunjui, Presbyterian mondoli along neli baptisma en damlo. Anke labangso akeso nening aklong pensi Arnam aphan chokha pensi dunjuilo. Anke baptisma nang-enlo. Anke nini vet agirja dunsi keso bang nedetlo. Anke aphi keso nangmelo, nangmedet anta ekeng bang dam thekthelang anta. Anke ekeng dam thekthelang lapen mondoli asor Arnam nang-ardompi pen hopta rui ni kepleng anke ne kai a-ok apran suse pin ateng. Laso akesung chetongtedet ateng thotsi nephu bang arjang tang. Anke dobom, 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 dobom lo. Chiklo jonthrok Christian dolo. Anke nepunu atum bang, nepu atum korte banghini bang, nepunu bang thi ta thi rapet, reng sita reng rapet nangpo. Amat Honghari chevang thunon. Neke, netum ke sopinso avi. Nang ta nangtheklonglo, Honghari chevang pulo. Anke ne bang chedam ingtungtedetlo. Laso isek ke chiklo jon pho kepleng ahut an nangpinkhat pen chedamde damde chiklo jon throk kepleng an ke sayok ye. Punu pinu ta pai pu aphurun. Pu pai angthon lo pu amat alam arju amat Honghari chedamjui. Chedam thujuilo. Bonsitame neli ning aklong along kedo ke komat Arnam si nephan, ne ok nepran kepejok ma pulote, Hemphu Jisu Khristo lahelo. Laso apotsi neli Honghari chevangjui ta Khristan aphan ning chingsampik. Khristan aron aphan ning chithipik. Bang ekementor, bang ekelang un-e ke, kekroi jongsi thethek pulote epajok plot ke-un. Puke ne chini peme, lapen ne ning the peme. Lasi dhorom alam ke chehijim nangne, chekhinde nangne, chelang-i sele nangne. Arnam ke ekanghon ke isivet. Lasi neli lamthe kaningje pading-o thekthe. Lasi Arnam pulote, jat Arnam ta Arnam lo, ining abang kaita ingthir-et nangji. Ining jongsi ingthir-etlo pulote Arnam ke bang angsong pensi arum ikelangdun. Chobai chokai lapen chonghu chonghi akam klemkledet nangji. Si neli lam kaningje ta ajak peding-o thekthe. Amat solangdo Karbi akhei do-an mate aron barim kir atum punon, aron kimi atum punon, neliphan ning nang-oiri lapen labangso a-channel along nang subscribe dunpo, like, comment nangpipo pusi nang neli ning aklong pen nanglitum aphan cho akha do. Si like, comment lapen nang subscribe duntha, nang support duntha, lapen nang un-an ke nang share pipontha. Laso alam. Kardom.